Jeschichten ut onse Jeschicht Numma 10. Ditmol noch mea von onsem Arnt enbrinjen, aus wie en Mexiko oppwossen, un dan von onsem to Wienachten reed moaken un Wienachten fieren un soo wieda. En soone Hoafstdoag, wan onse Kompanie nich drascht, dan fieed wie onse Foodagoawen no Hus. De Howagoawen fleed wie en runde Hupes toop un de Maisstroo-Weppelgoawen en lange Hupes. Daut Howagoawen Hupes saten, deeden bie ons mieeschtens entwäda de Mutta ooda de Voda. Oba daut Maisgoawen Hupen saten, daut heet de Goawen von de Weppelenja, daut must wie Junges selfst doonen. Wie plaunten oba uk, wan de Räajentiet aunfunk, daut ieeschte noch Korn en dichtre Räajen fa Jreenfooda, soo aus wie daut nanden. Un disen Korn ooda disen Mais schneed wie, wan daut em Hoafst dicht bie Nachtfrost kjeem, met Säkjels aula gaunz unjen auf un bungen dän met de Henj en Goawen. Un wan wie dise lange Korngoawen no Hus holden, dan stald wie dee doatoo äwa Enj opp däm Ladawoagen nopp, un tus em Hupenhock sad wie dee en lange Hocken toom dräjen han. Wan daut derch dän Somma dan een bät räajelmässich jeräajent haud, dan haud dis lot jeplaunta Korn noch väl meist riepe Oaren jekjräajen un wort, wan wie dän derch de Homamäl jeschekjt hauden, sea goodet Fooda fa de Malkjkjieej. Om ons huach ooda lang jewossnet Kornstroo en Goawen to binjen, doatoo neem Voda mieeschtens soone Mexikauna aun, von woone hee wist, daut dee daut lange, schwoare Kornstroo met väle Oaren schmock en de Med goot faust toopbinjen wudden. Doatoo haud hee aul een poa Mol dänselwjen oolen Mexikauna aunjenomen. En eenen Hoafst, aus wie onsen Korn aul met Säkjels unjen gaunz aufjeschnäden hauden, dan kjeem dis Maun sikj bie ons wada aunbeeden, de gaunze 6 Acka aufjeschnädnet Kornstroo fa eenen jewessen Pries entobinjen. Un hee deed dise Oabeit aum leefsten, wan hee de gaunze Oabeit, soo aus hee daut nand, vekontrakten kunn. Un wiels dise 6 Acka Kornstrooklampes opp onsem Huskogel fuaz hinja onsem Hoff lagen, haud ekj de Jeläajenheit, onsen Voda un disen oolen Mexikauna tootohorchen, aus see doa Schwierichkjeiten hauden, dän Kontrakt foadich to moaken. Un daut jeef mie väl Spos, dan dis Maun, de oole Mexikauna, haud goanich no de School jegonen. Hee kunn nich sea wiet talen un kunn äwahaupt nich sea wiet denkjen. Hee kjand de 5 Peso, de 1 Peso, de 10 Peso un de 20 Peso Jeltschiens. Un hee schienboa wist uk, woo väl dee fa am wieet wieren. Oba hee kjand sikj nich ut met 50 Peso Jeltschiens. Hee wist nich, woo väl Jelt daut wia. Un de Voda bood am 50 Pesos fa aul daut Kornstroo enbinjen, wan hee de Oabeit wada goot moaken wudd. Oba dis Oola wull nich 50 Pesos doafäa haben. Hee wull twee Twintjasch un eenen Tiena haben. Un dan säd de Voda emma wada: "Na jo, ekj jäw die 50 Pesos doafäa." Un de oole Mexikauna säd emma wada: "Nä, ekj well nich 50 Pesos haben. Ekj well twee Twintjasch un een Tiena doafäa haben, un dan woa ekj de Goawen goot faust, muy macizo, toopbinjen." Un entlich veneem de Voda daut, daut dis Maun goanich wist, woo väl Jelt daut wia, 50 Pesos. Un dan säd hee entlich: "Muy bien, sea goot. Ekj jäw die wellich twee Twintjasch un eenen Tiena fa dise Oabeit." Aus see sikj entlich vestunden, dan jinjen dise beid Mana schaftich trigj opp dän Hoff nopp un wisten beid, woo äa Kontrakt lud. Wan de Oabeit foadich es, dan kjricht Don Paz Cisneros twee Twintjasch un eenen Tiena, nich 50 Pesos. Wan daut Draschen lot em Hoafst entlich foadich wia, ooda veleicht wan wie onse Arnt gaunz no Hus jefieet hauden, dan fieed wie daut Sprie vom Howadraschen en de Foodaschienen nenn un foodaden Pieed un Rinda ieescht daut Sprie opp. Un wan daut oppjefoodat wia, dan schneed wie en de Schien em Pieedstaul voll Hacksel von Howagoawen. En de Foodaschien biem Koahock Koostaul schrood wie ooda mold wie met de Homamäl voll Maisstroogoawen Schroot fa de Kjieej. Un wan de Malkje ieescht von disem Schroot kjrieejen, wua mank uk noch sea väl meist riep jewordna Korn uk weenichstens toom Deel fien jeschroot worden wia, dan jeewen dee boolt väl mea Malkj. Toom Hakjselschnieden neem wie eenjemol eenen Onkel Tiesen aun. Un Tiesen haud eenem Ford A opp daut hinjaschte Enj aules bat opp sienen Frame, Chassis, raufjenomen un haud doa siene Hakjselmaschinen oppjebut, soo daut hee doamet leicht von eene Städ no de aundre hanfoaren kunn. Un wan hee doamet rechtich bie eene Schien biejebekjt wia, dan hoof hee sienem Ford A de Hinjaaust opp eenem Enj opp, läd eenen Klotz unja de Aus, soo daut daut Raut een poa Zoll von de Ieed loosjehowen stunt, un dan läd hee de Seid äwa daut Raut ooda äwa de Reif un dreef doamet siene Hakjselmaschien. Daut wia eene eejenoatje Maschien. Een Auto, waut opp sienem hinjaschten Enj enne Städ eenen Trunk, twee Setten un een Top, eene Hakjselmaschien stonen haud. Ekj jleew, daut wia daut eensje Auto, waut eena von onse Mennoniten to jane Tiet opp de Manitoba Kolonie foaren durf, onen doawäajen enne Oabeit to komen. Oba Onkel Tiesen fua doamet uk nich sea stoakj. Dit Foatich wort nich jebrukt toom romjoagen. Daut haud bloos een kjlienet, selfstjebauseldet Settje hinja däm Stierraut fa däm Foara. Ekj erinna mie noch kloa, daut ekj aus junga Jung biem Hakjselschnieden entwäda dän Baunt bie jieda Goaw oppschnieden un wajchnämen must, ooda aum Hakjselhock daut Hakjsel wieda stoaken must. Un daut nich mau tus, wan wie Hakjsel muaken, oba uk manchmol bie aundre Buaren, woone nich jenuach Oabeida hauden, toom dise Oabeit doonen. Fa dise Oabeit brukt daut buta däm Hakjselschnieda selfst, woona de oppjeschnädne Goawen en de Maschien ensad, noch dree Oabeida. Eena toom de Goawen hanstoaken, eena toom de Goawen oppschnieden un eena toom bennen em Hakjselhock daut Hakjsel wieda stoaken. Beides, daut Goawen oppschnieden un uk daut bennen em Hakjselhock wieda stoaken, jinkj mie nich sea goot. Daut Korngoawenschroot en de Foodaschien wieda stoaken, daut jinkj oba noch sea väl schlajchta, dan daut stoof soo sea. Onse ieeschte oole John Deere Homamäl, woone Voda, aus hee von Kansas eene Zuchkoa ooda eenen Wagon voll Jereetschoft hold, uk metjebrocht haud, dee schoof daut Schroot bloos derch daut Säw un leet daut doa lijen. Dis Schrooda haud noch kjeene Mäl, toom von unjen unja däm Säw daut Schroot wajchnämen un en de Schienen nenblosen. Oba wie hauden doa selfst eene Schlap aunjebauselt, woone daut Schroot bat en de Schien nenschlapt. Oba doa sched dise Schlap daut Schroot jlikj rauf. Un dan must daut wäa en de Schien trajchtweelen ooda trajchtstoaken. Un daut jinkj ons Junges aula goanich sea goot, wiels daut soo sea stoof. Wan de Arnt em Bustillos-Tol en Chihuahua lot em Hoafst entlich gaunz no Hus jeholt worden wia, dan wia daut mieeschtens nich mea wiet auf von Wienachten. Un dan must reed jemoakt woaren doafäa. To disem Reedmoaken jehieeden soone Dinja aus dit. Bie ons un bie väle aundre Famieljes must kort ver Wienachten noch schwind de Mesthupen opp daut Launt jefieet woaren, un de Väahoff must schmock rein jehoakjt un daut Mell wajchjefieet woaren. De Mutta un äare groote Mäakjes musten en de latste Wäakjen ver Wienachten noch väl neien, un de Elren musten de Wienachtsjeschenkja enkjeepen foaren un soo wieda. Dicht bie Wienachten fuaren de mieeschte Elren atelje Mol no de Haundelsjeschafta en de mennonitische Darpa ooda uk no de Stuasch en Cuauhtémoc. Un aus äare Ennom ieescht mea wort, dan fuaren eenje Elren uk en Chihuahua City Wienachtsjeschenkja enkjeepen fa äare Famielje. Bie ons wieren de Wienachtsjeschenkja mieeschtens Kjleeda un Nauschwoakj. Daut Nauschwoakj bestunt ut Ieednät ooda Peanuts, Candy, Chocolates ooda Chocolate un Aupelsienen. Aupelsienen koften onse Elren to Wienachten biem Sack voll, un Peanuts biem costal voll. Mieeschtens kjeemen de Ieednät, de Peanuts, en groote Radnasakj, un disen grooten Sak nand wie bie sienem spaunischen Nomen costal. Aulsoo wan de Elren eenen grooten Radnasak voll Peanuts no Hus brochten, dan wia daut bie ons een costal voll. De äwaje Wienachtsjeschenkja kjrieej wie natieedlichawies nich ver Wienachten to seenen, oba dän Sak voll Aupelsienen un dän costal voll Peanuts, woone mieeschtens mau gaunz kort ver Wienachten no Hus jebrocht worden, dee sag wie aul verhäa. Un doavon durf wie uk aul ver Wienachten met Mot äten. Woo musten de Schoolkjinja reed woaren to Wienachten? De Schoolkjinja musten wäarent de Adventstiet ver Wienachten sea väl utwendich lieren. Twee Leeda ut däm oolen Jesankbuak, een Wienachtsleet un een Niejoaschleet, un uk twee Wenschen, een Wienachtsjedicht un een Niejoaschjedicht, must wie utwendich lieren. De jratre Schoolkjinja musten manchmol von 30 bat 40, vea bat achtstroofje Varsch utwendich hansajen jelieet haben ver Wienachten. Erstaunlichawies fungen de leichtlieeje Kjinja dit goanich sea schwoa. Oba de schwoalieeje Kjinja foll dit sea schwoa. Manchmol musten de Leichtlieeje an doamet halpen un worden uk dan noch eenjemol bloos nich doamet foadich. En onse Schoolen wia daut mieeschtens nich sea lud. Oba wan Kjinja äare Wenschen un Leeda utwendich hansajen lieren musten ooda wullen, dan konzentrieed jieda Kjint aun waut et lieren wull un schnautad doabie jrod soo lud aus et wull. Ekj erinna mie noch doaraun, daut wie onse Niejoaschwenschen soo aus 8766 Stunden sent wie wada noda nom Grauf hanjerutscht lieeden, ooda uk onse Wienachtswenschen soo aus: Mit fröhlichem Herzen, mit freundlicher Liebe bring ich euch, ihr Eltern, nebst herzlichem Gruß un soo wieda. Dise un aundre sea lange Wenschen hab wie aus Kjinja en de Adventswäakjen utwendich hansajen jelieet. Natieedlich lieed wie disen Niejoaschwensch nich opp Plautdietsch, oba ekj saj dän hia opp Plautdietsch, wiels dee sikj soo leicht äwasaten lat. Dis langstroofja Wensch haud 16 sasstroofje Varsch. Oba wan jie nu vesieekjen uttoräakjnen, auf een Joa werkjlich 6766 ooda 66 Stunden haft, dan vejät nich, daut een Joa nich mau 365 Doag haft, oba 365 un een Viedel Dach. De mieeschte Schoolkjinja kunnen dicht bie Wienachten weenichstens aun eenem Sinnowent uk noch met de Elren metfoaren no de Staut. Un de Jugent, Junges un Mäakjes, durwen en de latste Wäakjen ver Wienachten uk noch eent ooda tweemol no de Staut foaren un Wienachtsjeschenkja to beseenen un to kjeepen. Manchmol fuaren Mäakjes met Nobamäakjes toop no de Staut un Junges fuaren uk atelje toop. Veleewde jugentliche Poaren koften fa eenaunda uk kjliene Wienachtsjeschenkja. Jelt kjrieejen Kjinja un Jugentliche en jane Tiet nich sea väl. Mieeschtens hauden de Kjinja, weenichstens bie ons, mau soon Jelt, waut see selfst irjentwoo vedeent hauden. Kort ver eene Wienacht, ekj denkj daut wia 1944, dan bestalden miene Jesalschoftsbreeda un ekj aula toop een poa soone Sachen aus Mulharmonikas ooda Mulschierasch, waut Baseballsachen ooda Baseballspältich un soo wieda, ut eenem Sears Roebuck Katalog von Mexico City. Wie bestalden onse Sachen soo, daut wie dee mau betolen brukten, wan dee en Cuauhtémoc aunjekomen sennen wudden. Daut heet, wie bestalden dee COD. Un wie muaken dise Bestalunk opp mienem Nomen. Oba wie hauden aula goanich doaraun jedocht, daut wan wie dise Sachen opp mienem Nomen bat de Staut komen leeten, dan kunn mien Voda, wan onse Norecht en däm Blumenort, Postbox, Apartado Numma 84 en Cuauhtémoc aunjekomen sennen wudd un von doa velangt woaren wudd, daut wie onse Sachen doa utleesen un aufholen komen sullen, dan kunn daut soont jäwen, daut mien Voda disen Omschlach met onse Norecht von de Staut metbrinjen, opmoaken un läsen wudd, wiels sien Nomen je uk Gerhard Rempel wia. Dan Voda wia nich de eensja, oba eena von de Mana en Blumenort, woone de Post fa aule Nobasch em Darp ut däm Blumenorter Postbox Numma 84 en däm Cuauhtémoc Postamt ooda Post Office aufholen un no Isaak F. Giertzens brocht, wua Onkel Giertzen jieda Noba siene Post en sienen ieejnen Box em Darps Postbox nenstuak, soo daut jieda eena siene Post von doa aufholen kunn. Aus ons Junges dit biefoll, dan wia ons, ooda veleicht mea mau mie, een bät Angst doaräwa, waut dan passieren kunn, wan Voda dise Aunmeldunk von de Staut metbrinjen sull. Un dan jinjen ooda reeden atelje von ons Junges jieda Dach bie Giertzens, miene Elren äaren Postbox, noseenen, auf onse Norecht aul jekomen wia. Un dan, eenen Dach, kjeem eena von miene Komeroden bie ons opp dän Hoff nopp jeräden, rieekjt mie de Aunmeldungskoat, daut wie onse Sachen von däm Haundelsjeschaft Sears Roebuck utleesen un aufholen sullen von däm Postamt en Cuauhtémoc. Daut Faktura wia oba noch nich jekomen. Oba dan docht wie soo, wan ons Voda aun disem Dach veleicht daut Faktura metbrinjen wudd, wan hee von de Staut no Hus kjeem, un ons daut veleicht nich wudd jäwen wellen, dan kunn wie onse Sachen veleicht met de Aunmeldungskoat rutkjeepen. Oba dan kjeem ons Voda boolt no Hus, un daut, waut wie, ooda weenichstens ekj, jefercht haud, daut wia passieet. Ons Voda haud daut Faktura, ooda onse Woarenräakjnunk metjebrocht von de Staut. Un aus hee un miene kjlandre Breeda daut Pieet utjespaunt un en dän Staul aunjebungen hauden, dan kjeem Voda doahan jegonen, wua ekj miene Oabeit deed, hilt onse oppjemoakte Woarenräakjnunk en siene Henj un laus äwalud: Two baseballs, one baseball glove un soo wieda. Un kjikjt mie dan soo een bät iernst aun un fruach: "Hast du Baseballspeeltich bestalt?" Un ekj säd soo een bät schuchta: "Nich ekj, oba wie Junges aula toop haben ons waut Späaltich bestalt, jo." Un dan hilt hee mie dise Räakjnunk un dän Omschlach sachelkjes han un säd: "Du weetst je doch, daut wie daut goanich haben wellen, daut jie Baulspäaltich haben sellen." Oba nu haud wie de Aunmeldungskoat un daut Faktura, un jieda Jung haud mie aul lang sien Poat Jelt enjehendicht, un wiels daut aul dicht bie Wienachten wia, kunn eena von miene Komeroden sienen Voda beräden, daut hee daut foadich haben kunn, toom no Cuauhtémoc han foaren. Un ekj un een poa aundre Komeroden kjrieejen de Frieheit uk met to foaren, un wie fuaren seelenvejnäacht toop ons Baseballspäaltich, Mulschierasch un atelje aundre Sachen, woone wie sest uk mau soo een bät plietsch koften, em Postaumt aufleesen. Aules schauft goot un boolt, ekj jleew aul aum dredden Wienachtsheljedach, un dan jieda Sindach Nomeddach, wan de Wint nich sea stoakj wia, späld wie Baseball. Hia bräakj wie fa vondoag wada auf. Näakjstet Mol noch mea von onsem Reedmoaken to Wienachten un vom Wienachten fieren en onse Kjinja- un Jugendjoaren en Mexiko. Un dan waut von eenem to Schulten ooda Schultenbott un soo wieda. Bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.